mal, bia kɛ mal. Tëë kɛ ti tɔt ti go̱o̱r bä ruac kɛ kui̱ tin wanɛ mɛnɛ, go̱o̱r bä ruac kɛ piny, bikɛ liŋ. Guamɛni go̱o̱r bä ruac kɛ tɛm ci tuɔɔk kɛ dee lɛr dan, dee lɛr den rɛy wecdan, bä ruac kɛ kui̱diɛn, tɛm mɛnɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Kual lat jɛn. Ɣöö mi ji̱ ram mi niw mi cɔal pay ben. Kiɛ pay, channel mɛnɛ pay jɛ jek. Bɛ go̱r ni ɣöö bi subscribe. Bi subscribe, mi ci subscribe, bi jɛ share. Mɛ di lɔŋ laŋ kɛ yin nɛ yɔ diaal tɛn la ja wi̱c ba mɛnɛ. Kiɛ la liŋ gua̱a̱th mɛ. Lɔŋ go̱r bi jɛ share kiɛ bi mat kɛ nɛ ti kɔ kɛn kɛɛl kɔ. Mi ci jɛ share, ba jɛ gɛr man kɔn diaal tin ci gua̱a̱th mɛ te ci jɛ ŋa̱c. Ɛnɔnɔ. Nɛmɛ jɛ la go̱o̱r kɛ ba dur cua share kɛ jɛ, kiɛ ba jɛ mat kɛ ni di kɔkiɛn kɛ jɛ. Nɛmɛ ɛn go̱o̱r ba ruac kɛ diɔ̱k kiɛ rɛw, alɔŋ. Ɛnɔnɔ. Min ni video tot mɛ jɛ liŋ, bä kulɛ wä mɛ wä nhiam kɛ jɛ, min ni jɛ video tot mɛ. Gɔaa, mi nyuɔth i̱ gua̱a̱th tɔr mɔ kɛ jɛ mɛn, ɛ mɛn ci tuɔɔk kä Koba, kä nɛy cualɛ cieŋ wanɛ mɔni. Kɛn cikɛ wee kɔn ji̱ SPLA wee yɛ, commissioner. Ŋäc kɔn mi dan commissioner mi dan. Ŋäc kɔn ran government mi dan. Jɛn gui yɛn ta̱a̱ lɛl mɛnɛ. Ɛ nyɔk. Di la ni di wä ni kɛ lɔŋ ruac di dɛw bä ŋuɛni lɔŋ yɛn ni bi la ŋuɛni wec. Jɛ la rɔ wä yɛn buɔm kiɛ jalä kɛn. La wec la rɔ ŋuɛt cuɔ̱ŋ. Wec la ja rɔ ŋuɛt cuɔ̱ŋ. Jɛn kua yɛ rɔ cɔl ŋuɛni kɛ jɛ mɔ. Kɛ ɣöö di gua̱th mi ca di cuk diɛ di yɛ cuk kɛ cuk kɛ pɛl. Jɛn kua rɔ cɔl ŋuɛni kɛ jɛ mɔ. Kap rɔ kɛ lɛ buɔ̱m. Kɛ la lat kɛ. Lar mi cɛ la than gua̱ni jɛn ɛlɔ̱ŋ. Ɛ cäŋ mɛ wec. Cäŋ mɛ ci yio̱w bä cikɛ bi rɛy wec. Buɔ̱m. Ku yio̱w bä ɛl buɔ̱m luaac ka joc. Ɛnɔ. Nɛmɛ dee läŋ kä yɛn kä dee lɔc tɛth ɛlɔ̱ŋ kä min cia lat ki min cia nɛn. Ɛnɔ. Yɛn guic kɔ diaal dee lar lɔc tɛth ɛlɔ̱ŋ. Wec ŋot te ni, ay wec ji̱dɛ kä tin wa yam ji̱dɛ. Thilɛ studio mɛ ji̱dɛ tin kɔn ji̱dɛ. Gua̱th mɔ di nyuɔth yɛn gua̱th tɔr mɔnɛ. Kɛn SSPDF cikɛ wä wi̱c thɔr. Wi̱c thɔr kui̱ waŋ kui̱ mi tik thin ɔnɔ. Piny tëëkɛ truck ci thɔr biɛli ci kɛn jal. Pany thɔr biɛli den lɛc thɔr biɛli dini cikɛ cuit. Thilɛ gua̱th mɔ bɛɛkɛ. Ɛnɔ. Mɛ te dhɛn ɣöö ci kɛn bi rɛy riɛk ba juɔc kɛ ri kɛn gua̱a̱th mi nyɔk. Ba bi kɛn bä ba kɛ nyɔk juɔc gua̱a̱th mi kɛn bä ba kɛ nyɔk juɔc gua̱a̱th mi. Mi ci ni mɛn tuɔɔk ɛnɔnɔ ɛn tɛmɛ ni, kaw ni. Mi dee yɛn yɛn, mɛn ci rɔɔdɛ lat, kä Ŋuɛnyɛl ala Kulɛ Thirei. Mɛn ci rɔ lat kä Ŋuɛnyɛl kä Kulɛ Thirei. Ci mac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ, cɛ duɔp kä cɛ tec ti ŋuan cɛ kɛ waŋ, but gɔwna, cɛ waŋ ni tec kɛnɛ kuak. Mi ci nɛmɛ cɛ tuɔɔk, mɛn jɛ nɛn video mɔnɔ nhial gua̱ mɔnɔ. Cɛ kuak ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ cɛ kɛ waŋ. Kä cɛ tec ti ŋuan cɛ kɛ waŋ. Gua̱th ɛmɛ kɛ lat jɛ kɛ dup ti cop rɛw. Ɛnɔnɔ. A wa mɛ nhiamdiɛn, a wa tëë kɛc mi ben ni jɛn cɛ nyuur wi̱i̱ duëël, mɛ cɛ nyuur wi̱i̱ duëël ɣɔnɔ. Thok lɛ kɛ nyuur wi̱i̱ duëël, duëël ɔ dɔ̱k. Ɛ kɛl ɛn ɛmɔ rɛwdɛ. A wa gat mi tɔt mi ŋa̱rä jɛ. Ɛnɔnɔ. Ɛlɔ̱ŋ a gat mi tɔt mi ŋa̱rä jɛ kɛ gua̱a̱th. Gat mi tɔt mi ŋa̱rä jɛ. Cɛ piny cɛ cu cua̱th. Kɔn ŋäc kɔn wä gaat kɔn kɛ ŋa̱r kɛ mac kɛ tɛɛdɛ kɛ tɛɛdɛ. Mi ci nɔmɔ la tuɔɔk. Ɛnɔnɔ. Cɛ waŋ di̱t ɛmɛ cɛ cu nööŋ ɛ guic yɛn ɛn. Waŋ ɛmɛ, bee kɛ gat mi tɔt jɔc ɔ ŋa̱rä jɛn. Go̱o̱r ɔ banɛ gat kɔn, banɛ ka tiɛtdɛ. Ci waŋ ɛmɛ cɛ piny dee la waŋ. Jɔc ti kɔn ka kɛ. Nɛ di lar a guath rol mɛ ko mi waŋ wi̱c mi cɔl ŋuɛ yɛn a gal mi tɔt, mi ci ŋar ka mac. Jɛ waŋ ŋuɛ yɛn. Di lar nɔnɔ kɛ yɛn guath mɛni. Mi dɔ̱diɛn ni kui̱ wi̱c kä Ethiopia kä Gambel rɛw ti bä lat kui̱dɛ. Gambel tɛm mi tɔ̱ kɔn kiɛ Ethiopia, mi cɔl kuany ci ben kiɛ election. Election duŋ Ethiopia cɛ thiak ca gua̱th mi tɔt ti kɛn kä campaign. Ɛnɔnɔ ti kɛn campaign. Kä party ni tɛm active alɔŋ kiɛ tɛ lɛt alɔŋ kä gua̱th mɛnɛ. Ti party mi cɔal i̱ Belsigna for first party mɛ ti ruec, ti party ni mɔ, ti thin ku lɛt ku dɔŋ da path nyɔk da ruec da guɔ a guɔ wä nhiam. Ɛnɔnɔ. Ti party mi cɔal i̱ Kaiden. Ti thin bä. Kä party ni ni wec kä Gambel. Ti thin. Ti Gai Diafa. Ti thin bä. Ɛ party bä ɛ wec kä Gambel. Ti mi cɔal i̱ Daldim. Ti thin bä kä Gambel. Party tɔ̱tɔ̱ ti kɛ rɛy wec kä Gambel. Kɛ party mi cɔal i̱ Gap Saladin. Ti rɛy wec kä Gambel. Party dan ti kɛ party ni rɛy wec kä Gambel. But party ti kual cuŋ nhial wä mi kɛ party ni daŋ diɔk. Gap Saladin, Belsigna, kɛ Gai Diafa. La party naŋ ni wä ti kɛn party ni jɔɔc kual cuŋ rɛy wec kä Addis Ababa wä mi. Ɛn täämɛ ni go̱o̱rɛ ɣöö bi raar rɔ niɛk rɛy election kä ma wä na thin kiɛ rɛy kuany ma wä na thin la campaign ni mi jɔɔc ɣöö lat cɛ lɛ dee bä la take risk ni la mɔŋ bä a ja far ni ji̱ ram ŋäc ɣöö ti piny party kä ti thin nɔ bi go̱o̱ri bi muɔ̱ɔ̱ŋ rɛy ji̱ party kädun. Bi mɔŋ bi tɛc ni bi mɔŋ tɛc. Bi consequence bi jek bi ci ni mɛ tuɔk rɛy wec kä Gambel. Thiaŋ tëëkɛ mac mi ci wi̱i̱ ɛlɔ̱ŋ, tuɛl rɛy wec kä Gambɛlɛ, but kɛn ɛ lotdɛ. Ka̱n ɛ ŋa̱c. Mual lotdɛ wa jɛ waŋ ɛ ba nuŋ yɛ. Bia jɛ bi liŋ ɣöö mi ci tuɔk rɛy wec kä Gambɛl. Ɛn ɛmɛ, ɛn ɛmɛ, ɛn ɛmɛ. Jɛn ɛ ci mac ti ŋuan ci wi̱i̱ ɛ jɛ piɛŋ kɛ wä. Kɛn ɛ lotdɛ kɛn ɛ luaŋ kɛ jek. Mun ɛ jek ba nuŋ yɛ gua̱a̱th mɛ. Dee la rɔ ci lotdɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ. Ci ma kɔn bä ci wä rɔ pal piny bä. Cuku tini dɔri yɛn la lat kɛ jɛn ci kɛ nɔn. Dee lar ɣöö jɛn tɛm nɔnɔ. Mi dudɛn di nyɔk mat thin, mi rep ni jɛ yin. Tëëkɛ conference dit mi go̱o̱r kɛ ba naŋ ce̱tkɛ min kɔn a ŋäc wän. Tëë conference guɔth malä mɛ kɛn a naŋ wän tëë guth kɛn ka naŋ thin guth malä kɛn kɛn ka naŋ thin kiɛ gua̱a̱ malä mɛ kɛn a naŋ thin. Guth kɛn naŋ, naŋ kɛn rɛy wec kɛn wä Zoom nyin nyaŋ. Kɛ jɛn pay ŋuan bi kɛn naŋ. Ba mal ba naŋ kɛn wä Zoom kiɛ ba mal ba yɛ lat kɛn wä Zoom. Ba juɔth palɛ. Ɛmɛ go̱o̱r dee nyɔk mat yɛ. Kä kɛn yɛ tin go̱o̱r dee kɛ lat yɛ ba mɛni. Ɛ dee lar yɛ lɔ di tɛth lɔ. Ɛn a go̱o̱r dee news ti ŋuan lɔŋ dee kɛ news yɛ. Go̱o̱r bi yɛn a share kä bi yɛn a mat ni yɛ kɛn. Mi di lɔŋ rɛw tin go̱o̱r bi yɛn ka lɛ lɔŋ. Share kɛnɛ comment, share kɛnɛ comment ni yɛn ka lɛ ti mar dee lɔ dee tɛth lɔŋ. Kä dee yal dɔŋ ɛm nyɔk cukɔ kini nyɔk. Share kɔnɛ comment kä cia pɛ video. Ɛnɔnɔ. Go̱r bi jɛ duɔl comment. Cäŋ ki ji̱ wä thil mi di comment. Ni la riet kɛl. Lɔŋ ɛ lɔŋ kɛ comment mɔ. Di lar wä ni yɛn. Lam ja lɛl ko promotion. Ci mi tɔt ni. Ɛnɔnɔ wä bi aran kam niɛl. Go̱r bi a kam niɛl kɛ nyɛ duɔp mɔ. Li la yɔ tɛth lɔŋ. Kɛ kɛn di jɛ la riet tɛnɛ. Kä ti kɛ tuɔk kɛ jɛn guath nɛ. La thank you. Yɛn i̱ diɛl in ciɛ guic kiɛ in diɛl ciɛ nɛn gua̱th ɛmɛ. Go̱o̱r bia yɛn a mɛn i̱ di kɔ̱kiɛn in video. Ɛ jɛn te te nɛ mɛn gua̱th ɛmɛ lɔ i̱ tɛth ɛlɔ̱ŋ. Bia tekɛ mal, yɛn i̱ diɛl in jɔc i̱ guurä kä Cäŋ Kuoth Jɔak TV. Dee lar ɣöö cɛ lɔ i̱ tɛth ɛlɔ̱ŋ, yɛn i̱ diɛl ti ni gua̱a̱th ɛlɔ̱ŋ, Kuoth i̱ yɛl culi. you, bye bye.